Hello. Hello, lady. Neli ta apor chedang nangkok ipu jo. Bang bijai atum dolang lasi neli ta minute 5, ba minute 6 na ang mo matangpo. Lasi oke. Apran din din nangte ho. Oke, chengsi abangke dak Langhan along ilitum Rongkhang Constituency Committee patirpi pen ilitum APHLC kangdang amei kapatupan along mei chari pon mei hemphu kehai, lapen APHLC asong along tiripi amei phu kehai J.I. Kathar, lapen kechenglok ilitum akongchunbang kehai Sangkiri Rongphar pen kechenglok tiripi along asong japo lapen asong japi, lapen anpar sitame LAC committee along pen amei phu lapen kongchunbang pen kechenglok song japo song japi lapen ahin ahin a constituency pen nangchetongdun meiphu kongchunbang lapen song japo song japi lapen anpar sitame Women Wing a secretary akehaipi Rita Kramsapi pen kechenglok Women Wing along kedo-an asong japi atum lapen dak nangchetongdun pini pi aphurun po aphurun, riso nimso, lapen pini nangkedunji, nangchepa-okdunji, asong japo asong japi, lapen akim angphar. Kadokave aphan neli lam jaiji aphan nelitum aphan ning aklongsi pen, det longri khei kachinghon akardom pajirlo, kardom! Lasi don atum, neli kechengsi alam pini kethan ponji abangke lahelo, ilitum aphan memek nangpilu pon alam. Nangkapechobai sitame ilitum aphan ahok nangpiting kok, lapuson ilitum aphan nangpamanghu halabangso alam si neli kethan pon itum. Lasi kechengsi alam abangke, akehai Tuliram Ronghang alam si neli damrokpo. Akehai Tuliram Ronghang, CEM akehai lo, alangliphan doctorate degree pilo. Doctorate degree kipi abangke lahelo, kachingthur amen pen, lo kacharli avarsai pamesenlo pu amen pen. Lapen Karbi Anglong arlo ke monsam dak ke ining keduk ason ta avelo, kaphere ason ta avelo, kadokave ta rengdok rengni si kedolo pu amen pensi alangliphan abangke dak doctorate degree pilo. Laso angbong pen jasemet abangke lo kacharli amen pen, lo kacharli avarsai pen. Seta non het jong ilitum theklonglo Karbi Anglong lapen Assam angkang arlo kedo-an district angbong pen school a quality mate school ko-an me ma heno ma pu ingsailo ingchaplo. Konat ajila konat adistrict alongsi school keme nai nai ma pu ingchaplo. Halaso kangchap along, halaso a-list along abangke ilitum ke second pen third si kedun. Seta angsong pen kali aber pen. Angsong pen kali aber pen si nangne. Ha kejut pen, ha kejut si pen si second third keledun district an ke-ong angbong pen. Lasi don atum, lake emek nangpilu kali ma. Hala pu abangke alangli methang abangke doctorate degree ke lo kacharli avarsai pemesenlo pusi alangliphan ke apoho karbak, doctorate degree apoho karbak. Seta lapu abangke ilitum a-school abangke ha aber si chelang un-e. Result ke chelang un-e, result ke lake angsong pen ke aber si chelang un-e. Ha kong pen. Lahelo mate, lahelo ma lo kacharli avarsai kepame angthek ke. Lasi neli abatai batai pulo. Hala doctorate degree kachodengdun Tuliram Ronghang akehai abangke therak thekthe lo seta ilitum kelangdun atum therak meme. Lapu ke ilitum a-school, college ke meme lang pusi itum ke ha aber pensi a-result chelangdun nang lo seta halapu abangke bang poho narbak lo amat ilitum aphan abangke emek nangpilu. Mepiklo pon puji pingkok. Seta pini arni nangli pen neli atok alo damlo pulo tangte school ke rak thanglang. Kali ma kalang di? School ke rak thanglang. Lasi lapuson emek nangpilu halabangso asai angdeng abangke itum ke lake non ephrang ke itum ke kroikre thip nangpo. Lasi chun rong koroi lo nangli ningje lo. Laso kapilu ke lake hala bap theng ang ajo. Chainong abang bap to chetak ba chosma kilir thon chong amat abap akereng mati kok poteng lo lake. Abap theng ang si chosma kilir thon chok. Abap abap areng reng sapitin kok. Lasi don atum ram atum non nangkacharibom Tuliram Ronghang akehai atum rat aphan kethe kehap kepilu lahaihui pensi rat aphan abe kachibung aphansi bor-i ponbomlo. Kethe kehap abangke nohai ta pulo. Dak Orunodoi tangka, kopine ration card, kopine job card pensi alangtum aphan rat aphan therbomlo. Setame labangke angthek ke dak dak abangke non dak Hamren constituency along Nelitum campaign dambom ahut sitame BJP along camp chepadopek atumsi pulo. Kether atum ta nelitum helo kether atum lo. De ration card nangthanpetji, job card nangthanpetji pu ta nelitumsi kether lo. Bola BJP along mek pu non ta dolo. Kether abang atum lo, sita nelitum thandunle si pulo. Kopisi nanglang aphan ke. Lasi lake phere thai ave. Phere thai ave, keklem ave, kether ave, kopisi pulo nelitum ta thandunle lake. Athema sorkar pensi kipivek ahormu. Komat ma kethanpet, komat ma laso avarsai pen kethan chethar atumsi, asakuri mate aboreng avarsai ke lake chethanpet nangkok lake. Lasi rat abang ke la yu lam meng, kaphere meng kenangsot ta ave. Lapen isi alam abang. Democracy pu, democracy pulotangte rat arideng alongsi jakong do pusi aron alongsi tok pemelo. Tangte rat arideng alongsi jakong do pulotangte kopi athesi ilitum Mohan Sing Timung atum asonson lapen Tuliram Ronghang akehai atum aphan phere rong lote. Rat si Tuliram Ronghang akehai aphan phere nangji ma, mate Tuliram Ronghang akehai si rat aphan phere nangji. Karju tha mathai tha. Non ke rat pen phere rong abang. Itum rat atum abang Tuliram Ronghang akehai lapen Mohan Sing Timung akehai aphan phere rong abang ke parlin phi beton atum lake. Tuliram Ronghang le itum aphan nangpehai kali. Nangli pen neli si Tuliram Ronghang akehai lapen Mohan Sing Timung akehai aphan kepehai. Kali ma kalang? Lasi lahelo alam abang ke parlin philo. Lasi nangli pen neli le kaphere nangji kali. Alanglitum si kaphere nangji, nangli pen neli kaningje nangji abang ke lahelo. Nanglitum, nelitum adon arat aphan, rat aphan jongsi, ration card, job card jongsi ingthanpet pulotangte mo kevangsi neli chelang-ot, vote ta pipilo. Lasi ningje nangji itum. Non abang ke itum abang phere rong, itum phere rong te abang ke angrok nang-ong-ongpo. Komat rat aphan le la ther hapu latum te mo election apot te nangjok lapo. Lasi kamatha. Lasi phere nangne. Nangli pen neli phere nangne, ilitum jasemet abang ke epeng do thek nangji. Neli kepho ahut nangkarjap dun abang do nangji, nangli kepho ahut neli nangkarjap dun nangji. La jongsi itum laso karjap abang dolo pulotangte phere thai nangji. Non ke APHLC asong pen ke jok aphan ta phere thai avelo, athema neli sung te nangkarjap abang dolo ke di. Lapen nanglitum sung same karjap abang dolo ke di. Lasi malo phere nang ke phere thai avelo. La phere thai avelo. Jasemet itum kapinrem nangji ke alanglitum aphan. Amethang arat aphan si phere re. Amethang arat aphan aman si pi thekthe, aman kipidam komat aphan lo, aman kipidam abang ke dak kesi kebe aso aphan. Neli dak angthek dak lang lang. Kosonsi amethang arat aphan aman si pi pele ha bang aphan si aman si pidampo. Eso ke rap chibur bang aso aphan si kathidampo. Ake sa arai chini lo ke di? Oh, eso ke rap chibur bang aso si kathidam. Aso, aso aphan ke singhon thekthe. Ha bang aphan si kangkon dam. Neli angthek dak langpo. Angthek abang ke lahelo. Kedamtang arni Karbi arat lapen tribal arat aphan kether ke jongsi nanglitum APHLC asong dunlo pulotangte sang nangpipe, ha nangpipe pusi therlo ke di. Labang ke amethang arat aphan aman kachipipe lapen kaphere re angthek lo. Sitame halapu Howraghat a LAC arlo batai isi Karbi Anglong Autonomous Council pen sakuri mate boreng avarsai advertisement paklanglo. Hadak kapaklang kopilo, Karbi Anglong arlo jongsi boreng avarsai jokdunji pulotangte hadak abang ke inglong aso nangji pu council pensi pulote. Inglong aso nangji lapen jongsi inglong aso kalidet pulotangte ha ningkan 1951, 1951 aningkan pen ta dolo pu atum ansi dak ke jokdun longchotji pusi pulo. Halaso apor ulan abang ke nelitum ta mathalo. Oh, council aso nelitum chotlo, abang ke nelitum main keng chotlo pusi mathalo. Setame aphi abang ke nini thom aphi abang ha Howraghat LAC arlo abong nelitum phothrok inglo aning chipathilo. Neli ta dak ke sakuri ke jokdun long nangji pu aning chipathilo. Bang phothrok ke. Council aphere Tuliram Ronghang ta kaphere kurlo, halaso alo ba chingsekpet. Alo chingsekpetlo, council pen kacheparai tang alam si chingsekpetlo. Bang phothrok abong atum aning kithi abang ke philo, si amethang arat alang alang asuri suri para abang ke alam ardi dote. Laso atum pinrem ne. Pinrem ne atum. Amethang arat aphan adi siki dote atum lapu helo. Lapen don atum rat atum don dak BJP along keklemdunbom atum sitame athumi het aning kachepapung alam neli thanpon lang. Kethanpon alam abang lahelo. Social media along si tok tanglo. Nanglitum abang ke mass join tangho, pini meeting tangho, pini rally tangho, keklem keklemlo. Seta le BJP nangklemdunbom atum dak bil long bil longle. Koson nangpo, pusi niki. Lasi haladak BJP along klem dun atum ta kereng kesung lapu-an. Tangka maha nangpipo pusi pilu pulo seta haladak abang ke bill pi un-e council atum apleng chingthan. Bill kipi kobar phalo, neli nangthan lang. Bill dam abang ke hala amethang, lapen amethang adon aram atum si. Minit ke. Minit ke. Ghonta isi lote neli cherai detpo. Oh, kata tola na betana ko kone ho kone tepeng detpo. Kedamtang arni hala Birla pen Rongplimplam pu tovar kaselam kilometer 11 kuti 30 atangka pen. Selo neli thanlo kuchita di, iri bong thanlo pu kagos nangpaklang. Tanglo pu. Kaselam e komatlo, neli komat nephan jongjung le kejong pu ta kali, lake Kache Enterprise. Kache Enterprise pu tangte Tuliram Ronghang kehai pen kacherap kedo a-company lo. Kilometer 16 atovar si iri bong si tangdet pusi paklanglo seta hadak adim along nang anu de atovar tangtelang. Kagos along tang tanglo ta atovar tangtelang. Amat kuti 30 atangka abang ke pondunlo bill abang ke Tuliram Ronghang kehai ke. Sitame halapu ke nang neli son kiduk der atum BJP along kedo prong atum, latum lakh ni lakh thom a contract ko klemdunpo, self help group along thoram dampo, contract klem, anke bill kelong apor bai, penap vang oi, penap dei vang oi, non inut aphi vang oi, chiklo ejon aphi vang oi, ningkan isi aphi vang oi, ningkan hini aphi vang oi, pu bom mat. Halapu self help group along apeng abang ke, banong ong, banong ong, amat ha bill kelong abang ke pen katu dorde. Ai, konatlo, konatlo ali ke thangta dei. Seta neli karjukang ke Tuliram Ronghang ke ahem ke non pini penap bill longle te anchulong dei ma. Cholong ke di, Tuliram Ronghang ke ahem anchulong dei te lake seta bill ke lar pilo lake. Setame alangli chonghong mane, hala kiduk det kami det atum aphan itum aphrang nang itum ta longji pu mathathe. La, dot matha. Jongsi ahokpet asongja kali, ahokpet a-leader kali pulotangte ne si paphrang nangji pu kamatha atum lo lake. Ne rat ke thinon rengnon ne cholong paphrang nanglang, ne chomanlo paphrang nanglang, ne ingnilo paphrang nanglang, ne neman si paphrang nanglang. Hala kamatha abang lo lake. Non Tuliram Ronghang kai kami amethang si bill long paphrang nanglang pu kamatha abang lo. Hala amethang arat aso bill kelongle pen kachingthang abang lake matha dam de. Inghon thekthe. Lapuson dar aphan si itum thibom lang pulotangte don marli itum, itum an vang abang ke lake avebom, avebompo, non kedotang atum si arlubom, arlubom si sining le kerokpo. Nangli ke la longle chithu muran le po. Tu pulong ke. Ya. Oh. Oh, ini kapejutpo. Non kejut si alam lo, labang ke border alam. Border alam abang sitame itum aphan nangkapilu. Nangkapilu kopilo, non Assam sorkar lapen Meghalaya sorkar chingkibomlo non. Chingkibomlo, anke give and take policy. Pulotangte ajahak alongle ke Assam pen Meghalaya aphan pinangpo lapen ajahak alongle abang ke Meghalaya alongle abang ke Assam vanpo. Lasi chingkibomlo. Non nang along deng pulotangte hala Meghalaya alongle kedai abang ke Assam asor ponpo. Anke Karbi Anglong alongle abang ke Meghalaya aphan pipo. Itum aphan pensi pining chapdunji. Assam sorkar keklem abang ke. Dak abang ke Tuliram Ronghang kehai ta, kedamtang arni abang ke Karbi Anglong alongle chujeng batjir ta neli pipe, neli chekroidunde pu kehang kasarlang, achethong arni dakrang dakrang. Kita non pini arni abang ke, Himanta kaningje ahut abang ke lamthe isi ta chethak nai he. Non abang ke, rat aphan si nangkapiluji aphan si bor-ilo, kipu kopilo, Karbi Anglong alongle aphrang ke, lapu Hintli, la Hintli ta lapu ta kilometer 15 sose, lapu ta kilometer 15 sose, lapu ta kilometer 15 sose, lapu ta kilometer 15 sose pusi alangli ningje ponlo, lake ahoklo. Seta non kipu kopilo, non nelitum akimi pun thulo amat 10 pen abat dokok ta. Pulo pulo ta chuning abang hiji alongle choken dolo, chiri kep do amat alongle abang chingdok chiri kep pon dokok pining abang ke. Arjulong lo longle chingdok, arjulong lo longle tu. Arjulong le, longle ke kedo tama la lo chingdok jelo. Non nangthan abang ke abat dokok pusi kipu. Kipu dam kangtung abang ke Karbi Anglong alongle ponde, itum ke dodun joi nang athema la ahin alongle ke ponde pusi nang ke atum. Seta lake kalilo don atum. Longle ke chingdok jelo. Aphrang kedotang van ma la-an si doverlo. Non keponlo pulotangte lake itum alongle si keponlo. Lasi dak abang ke itum arjap thip nangji. Kalang lo kedi, arjap thip nangji. Lasi neli choklo, kethari itum dolang pile kong lam ye chelo. nangtum kadokave sitame pini an kalok sitame inggi pen itum bok sitame nangtum dak ningje pen lam nangkathek apot nangtum kadokave aphan sitame choro la pidak. Jakong lagi pidun ni Congress, BJP pen kevang, ASDC pen kevang, asong japo asong japi do-an aphan sitame ning aklongsi pensi, asong japo lo silo pu aman pi pensi chodeng ponlo, lapu-an lam aphan si lam pen tongtonglo, kardom.